Jotono good morning tei phuaing kaham. Tini kaisa cover song khwnawi belai kheno khwnathokjak kha. Ang bono, boni bagwi jotono norokno support khaina wngthung tei share khaina wngthung, like rwna wngthung. Boni bagwi norokno ma koibo je channel o subscribe khaiya tongnai rok ani video no nai tongkha hwnkhe norok subscribe khaina ta pokdi, like rwna ta pokdi tei share khaina ta pokdi. Hwnkhe boni rwchapmung phaidi chwng nailainai, aswk khe khorang khwnathok, aswk khe khorang boni kwtwi, aswk khe boni khorang kwchang bai bo rwchabwi cover khaiwi bo khwna rwmani bagwi bono bo belai kheno ang support ma khaio, tai belai kheno bono hambai ma rwo. Ano yakarwi hoksina hai de nwng aswk kokrwma rokno. Omo copyright phainai, je kebo copyright phainai omo le. Copyright phaiya. Copyright phainai ma sana. Kwlaiya, kwlaiya. Tani kwlainai bo. Oi be sa klak nungna di. Ready, ready, ready. Sok o jong ge ol mung roina di ko. Ha, ready cheng na. Ol mung nungna di ni saya ko sukan. Nwng le thangano ang bai hapsalwi, ang le bahai khe tongna. Wah! Aliya. Nono karwi tongwi maya, o khano bahai methena. Wah! Nwng le thangano ang bai hapsalwi, ang le bahai khe tongna. Nono karwi tongwi maya, o khano bahai methena. Nono karma ani no chaya, rwya tongkhe no hamkhamu. Hamjakna rwnani hamjakmani, kwlaina nangkha mokol mwktwi. Thangsina hai de nwng ano yakarwi. Je kaklaijak rwle ma kabainai. Hoksina hai de nwng. Kaklai se twi se mang nai ko. Kaklai ni se singya. Kaklai se rok ta. Light off khai rwi bwskang ni light off khai ni mai se bai. Omo bai sima sing nai Indian nwng tamo. Ha? Ta bolong sak soya. Bwrwi o buman le. Oh. Swbani khano. Swbani khano.